jeste ljudi, evo nas ponovo u Bulldog Srb. I ljudi, hvala na 100 više subscribera. Možda ima 138. Hvala svima ljudi. Tako, danas dugo nisam snimio, možda ste svi primetili to. Pa htio sam sad da snimim malo ovu igricu. Pa evo, malo sam nešto igrao, imam 2 krunice, ništa posebno. Evo sad ćemo da igramo, na primjer, evo ovo. Nije mi pitan glas, tako je stvarno hvala vam za onoliki broj subscribera. Dakle, ne znam što vam kažem, hvala puno za tu veliku brojku. Kada budemo stigli 200 subscribera, bit će jedan veliki specijal. Ili ako budemo stigli 150 ili 140, barem recimo imao 140, pa se neće jedna brojka. Kad budemo stigli 140, na primjer, ima da snimim jedan baš dobar specijal. Iako vidjet će, to bit će ekstra po meni. Volimo smo gledati taj video, ja sam da možda ga već čak ne gledate. Baš mi njega. Ako želite još više ovako nekih vidite, slobodno u komentare napišite. I ajde opet ići. Ovdje ćete završiti video. Hvala puno dao onoliko broj subscribera. Dakle, odvalili ste se tom brojkom. Hvala puno, imao sam 56. Sada koliko imam. Dakle, stvarno odvalili.